Shvngbe kaq svng pà mvrá dèní tashø̀n lúnlv́m Gvray mòngkà Mati dvbùshv̀ng mòngkà 10 tut 17 ciq kèní 22 ciq høq tashì nø nònggùn lushìlv́m wàí. Namaq nvyáshìnøng kadø íe wani vsvng í namaq svng shaqré lìpung taq tvlē bǿnønge. Júrøt chø̀mrì taq gø namaq svng nvdip mvtnønge. Wemvdv̀mø øpshú gv̀mzø̀rì nvng koqkv́mrì mv́rdv̀mø ngà rvtnøng namaq svng èshvr bǿnøng nø namaq nø werì nvng wv́ngzàrì svng ngà dvpvt shvkse èwáshìnøng lúngnønge. Namaq svng øpshú durìí èjipnøng nø èrøt vtnøng dvgvp kapà kadø shø̀nlv́m góng mèginøngni welvng taqni namaq shø̀nlv́m kà nø namaq svng èzí daqnønge. Kadø íe wani namaqí èshø̀nnøng we mø̀í namaq nvpè ang pvlàcè namaq taqkèní shø̀n lú ngòe. Wedvgvp nø angnv̄m pèí angnv̄m pè svng, angpèí gø angcè svng dvshílv́m tvlē bǿòe. Angcè rìí gø angpè angmè maq svng vtùò nø shvt dvzv́r lú ngòe. Ngà bø̀ng røt nø vsvng shvngbeí namaq svng shvngor vtnønge. Wedø ínìgø vlē lv̀ngdø̀m ni høq tø̄nshì gǿí mv̀ng nø gùnshaq shvlut we lún lú ngòe wae. Mòngkà tashìnøng we shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq. Shvngbe kaq svng oqà.